Avant, quand on voulait un effet sonore, bah, soit on allait le chercher sur YouTube ou dans une banque d'images, ou alors on se l'enregistrait soi-même. Tout ça, c'est fini. J'ai découvert une IA qui permet de générer n'importe quel effet sonore. Je t'explique, je te montre. Par exemple, j'ai demandé ici communication avec les aliens. Ou alors, ici, je vais demander décollage d'un avion. Ou alors, un nouvel email. Ou alors, je vais demander la rivière. T'entends? Ou alors quelqu'un qui tape au clavier. Et à chaque fois, pour la générer, ça me prend seulement quelques secondes. Je te montre comment je fais. En fait, je vais dans le logiciel, je tape quelque chose. Par exemple, ici, je vais demander un morceau de violon mélancolique. Alors oui, j'ai essayé, quand tu les mets en français, ça marche pas bien. Donc autant les mettre directement en anglais. Si tu sais pas, tu les traduis avec DeepL, par exemple, ou Google Trad. Ça prend quelques secondes. Hop. Si tu veux l'essayer, je t'ai mis un lien dans la description. Tu peux essayer. Il y a un essai gratuit. Tu t'inscris et tu peux, toi aussi, générer tous les sons que tu veux facilement, gratuitement, depuis ton ordi. Ciao, à plus.